Aṭas ayagi i bɣiɣ ad hedreɣ ɣef Meɛṭub Lwennas. Qqaren-iyi-d lɣaci amek argaz-agi diɣen akken aṭas i d-yeǧǧa, amek ur d-tehdireḍ ara fell-as. Lameɛna d tidet, deg wasmi i yemmut Meɛṭub Lwennas, taggara-agi tuɣal lehdur ɣef Meɛṭub un peu sensible, sa mémoire. Xaṭer ttnaɣen lɣaci, yal yiwen yebɣa ad yawi awal-is ar wanda i t-isuɛed, neɣ ad iwet yis axṣim-is. La ttsuɛan yella ccwal ula gar kra n les militants d twacult-ines, wekma-s, di lḥukuma terna-d diɣen akin iman-is, tebɣa ad teṭṭef la mémoire n Meɛṭub Lwennas. Ɣef wayagi yuɛer cwiṭuḥ lḥal, meɛna ass-agi, ayen akka iḍerrun di Lezzayer, tagrawla-agi i iḍerrun di Lezzayer, ur nezmir ara ur nettxemmim ara i Meɛṭub Lwennas. Ur nezmir ara ur nettxemmim ara i Meɛṭub Lwennas. Argaz-agi, c'était un rebelle, yettikka akk di les manifestations xedmen, yettwajreḥ, yettwaywet, wten-t ula di lǧessa-s, di lɛeql-is, meskin. Et il a vécu dans sa chair, hein, les événements de la Kabylie. Ass-agi ur ilaq ara ad t-nettu. Ad sqedceɣ fell-as, meɛna akken ara d-sqedceɣ, ɛla xaṭer yemxallaf d icennayen nniḍen, ayen ara d-iniɣ fell-as ur icuba ara ayen d-nniɣ ɣef wiyiḍ. Bɣiɣ kan ad bduɣ kra des observations préalables. Tamezwarut, nekkini, je fais un travail purement littéraire, culturel. Donc, ayen f ara d-hedreɣ d ccna n Meɛṭub Lwennas, d tamedyazt-is, u mačči d les déclarations i yexdem, xaṭer Meɛṭub, mi ara t-nqaren ar icennayen nniḍen, lemtel Ayt Mangellat ixeddem kan ccna. Meɛṭub, c'était un militant engagé, ixeddem des émissions, yettikki ɣer les débats. Ayen ara d-yini ḥedd dans le cadre d'un débat politique d wayen ara d-yini di tmedyazt mačči kifkif. Nekkini ur xeddmeɣ ara la politique, je fais un travail culturel et littéraire. Ayen i yi-hemman deg wayen i d-yenna Meɛṭub, d tuɣac-ines akked imedyazen-ines. U yemxallaf ɣer icennayen nniḍen Meɛṭub Lwennas, lemtel ad d-neddem akk icennayen nniḍen, ttawin-d di tmussni n Leqbayel, di la philosophie kabyle, ur ẓriɣ ara amek ad d-iniɣ s teqbaylit, en tout cas tfehmem-t. U ssexdamen fell-as, sseqdacen fell-as aṭas. Lemtel Ayt Mangellat, tamedyazt-is, ça dépasse l'entendement, ass-a c'est surhumain, mačči d lɛebd i t-ixeddmen. Meɛṭub, ad nwali la philosophie-ines, c'est une philosophie purement personnelle. D netta i tt-id-ixelqen. Ɣas akken yessexdam tamedyazt neɣ le cadre poétique n Leqbayel. Meɛna netta, tamedyazt-is waḥed, sa philosophie weḥd-s. Ɛla xaṭer sa philosophie lui est personnelle, lui est spécifique, d netta i tt-iṭebbqen d amezwaru. Ɣef wayagi, ma d yella icennayen nniḍen, zemreɣ ad hedreɣ fell-asen mebla ma ssneɣ-ten, mebla ma hedreɣ-d ɣef tudert-nsen. Meɛṭub ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ ɣef la philosophie de vie-ines mebla ma thedreḍ ɣef tudert-ines. Meɛna tudert-ines mačči d l'enquête de police ara nruḥ ad nexdem, ad nebḥet d acu i ixeddem di tudert-is, umbeɛd ad tt-id-nessufeɣ ɣas ur yebɣi ara neɣ ur tebɣi ara twacult-is. Ayen akk ara d-iniɣ d ayen iɛelmen akk lɣaci, d ayen yellan public. Ad sɛeddiɣ cwiṭ taɣect tamecṭuḥt-ines, d taɣect n tayri, lameɛna anef taɣect-agi n tayri, s ara fakeɣ presque kan aseqdec-inu ɣef la philosophie-ines, ad naf belli tettak-aɣ-d aṭas n lmeɛna ɣef la philosophie-agi n Meɛṭub Lwennas. Wayen d-nniɣ ɣef icennayen nniḍen, je n'ai jamais fait de synthèse sur une pensée philosophique d'un chanteur. Kra n timra ad ddmeɣ lḥaǧa deg yiwen ucennay, ad ddmeɣ asefru, ad ddmeɣ awal, ad ddmeɣ taɣect. Ass-agi, Meɛṭub Lwennas, ad wen-d-xedmeɣ, c'est presque un cadeau, ad wen-d-xedmeɣ une véritable synthèse de sa philosophie. Ara d-yeffɣen akk di tuɣac-ines, i waṭas imi ssemḥesseɣ déjà asmi lliɣ d amecṭuḥ, meɛna ɛawdeɣ-as-d tura. D ayen, yeɛni, yessewhamen, mačči d kan yewwi-d tamussni i Leqbayel, mais yewwi-d tamussni i le monde entier. Xaṭer les philosophes dans le monde, ban nesseqdec fell-asen, yal yiwen yewwi-d tamussni weḥd-s. Évidemment, tamussni, yal yiwen ad d-yawi weḥd-s, c'est comme un traitement médical, il y a toujours des effets indésirables. Yella daymen wayen yellan yelha, yella daymen wayen yellan qui est excessif, i nezmer ad d-nini, wagi ur t-neqbil ara fell-as. Mais c'est la synthèse de la philosophie n Meɛṭub Lwennas. Ad nsel i taɣect-agi-nni i wen-d-heggaɣ. Umbeɛd ad nuɣal ɣer useqdec. Sɛu lkuraj ay iles-iw, ines nekk yid-m barka. Sarmeɣ yid-m arraw-iw, ad ten-nṛebbi akken i ɣ-yehwa. Imi kkes yehwa zzher-iw, tawwurt s agud ay terka. Sqadreɣ akk yexṣimen-iw, seg uyeddid-n nger neswa. Imi kkes yehwa zzher-iw, tawwurt s agud ay tefka. Sqadreɣ akk yexṣimen-iw, seg uyeddid-n nger neswa. Tarewla, tarewla. Rwel skud teǧǧuǧǧgeḍ, ur zlin lǧedra-w yerka. Ur neǧǧi tudrin yeffren wedris nɛedda syin-a. Ulac win i d aɣ-icekkren, f amnar ur s-nbedd ara. Ma d Ṛebbi i yettreẓẓiqen, nekk ur d-iyi-rẓiq ara. Xas ru fell-ay iḥbiben, di nnger am mmteɣ azekka. Ma d Ṛebbi i yettreẓẓiqen, nekk ur d-iyi-rẓiq ara. Xas ru fell-ay iḥbiben, di nnger am mmteɣ azekka. Tarewla, tarewla. Rwel skud teǧǧuǧǧgeḍ, ur zlin lǧedra-w yerka. Ur rbiḥeɣ ur d-nnuleɣ, teqfel-d si yal tama. Ma d kra ttnceqqeḍ, ṣṣber yesɛa tilisa. Ɣaḍeɣ-kem ad iyi-teǧǧeḍ, teẓriḍ ur ttnaqaleɣ ara. Tannumi teṣɛeb ad tesfeḍ, yecweḍ wul yegla s tasa. Ɣaḍeɣ-kem ad iyi-teǧǧeḍ, teẓriḍ ur ttnaqaleɣ ara. Tannumi teṣɛeb ad tesfeḍ, yecweḍ wul yegla s tasa. Tarewla, tarewla. Rwel skud teǧǧuǧǧgeḍ, ur zlin lǧedra-w yerka. Yes Ṛebbi yiraw, ad tleqqim temdint n rna. Tgreḍ deg uzabuq n ccwal, ur s-tfaqeḍ i tferriḥt-a. Terwiḍ aderz d tḥemmalac, di tkemit-yul ara. Imi yelli-s n leḥlal, ma tzewǧeḍ meɛdureḍ ass-a. Terwiḍ aderz d tḥemmalac, di tkemit-yul ara. Imi yelli-s n leḥlal, ma tzewǧeḍ meɛdureḍ ass-a. Tarewla. La philosophie Meɛṭub Lwennas. Am akken d-qqareɣ akk ɣef yiḍ, un travail littéraire, am akken txeddmen akk toutes les critiques en ce qui concerne la littérature mondiale, di yal tamurt, la forme, on peut avoir des réflexions sur la forme, tamedyazt sur la forme, et puis le fond, tiktiwin-ines. Sur la forme, ayen i d-ittruḥun ɣer leɛqel-iw, mi ara nẓer akk ayen isbibbiyen i Meɛṭub Lwennas, snat leḥwayeǧ i d-iruḥen ɣer leɛqel-iw. Tamezwarut, le vocabulaire yessexdam Meɛṭub Lwennas di tuɣac-is, c'est pas sécularisé. La sécularisation, lmeɛna-s, mi ara tili yiwet tmurt, di tmeslayt-nsen au quotidien, deg wass, yessexdamen di yal lweqt, ulac akk awal n ddin daxel-is. Neẓra belli nekkni di tmurt n Leqbayel, aṭas n ddin, ass-nni amek i telliḍ, akken yebɣa Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi ccfa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lḥaṣun, Rebbi daymen d wis tlata. Dagini, isefra n Meɛṭub Lwennas, il y a pas de vocabulaire sécularisé, yekkes akk ayen yeɛnan ddiyana neɣ Rebbi, ihedder-d ɣef ubrid n Rebbi, ɣef lmut, aṭas i yecna ɣef lmut, wedris, leḥlal, leḥram, et cetera. Lḥaǧa, tikti, je ne tire aucune conclusion, je fais juste un simple constat sur la forme. Lḥaǧa tis snat i nezmer ad tt-id-nini diɣen ɣef tmeslayt-agi, mi ara nẓer ɣef wayen akk i heddren lɣaci, ad naf Meɛṭub Lwennas, anwa i iḥemmlen tamaziɣt am Meɛṭub Lwennas, anwa i yecnan ɣef teqbaylit am Meɛṭub Lwennas, meɛna il n'avait pas l'obsession de la pureté. L'obsession de la pureté, c'est-à-dire ad tnadiḍ taqbaylit yeṣfan 100%, neɣ rratta yeṣfan 100%, neɣ ddin yeṣfan 100%. La pureté, ça mène au fascisme, au racisme. Mi ara nwali isefra, atan taɣect-agi-ni, ad tafem xeḍlen isefra deg wawalen ama trumit, ama d taɛrabt i d-iruḥen di taɛrabt, di ccna, di tmedyazt n Meɛṭub Lwennas, u wagi di leǧnas merra, xaṭer mxaḍren lɣaci, mxaḍrent tmeslayin, tameslayt trumit, la langue de Molière, la deuxième langue i ɣer d-rḍel d'emprunt, d taɛrabt. Lukan ad tekkseḍ akk awal n trumit d-iffɣen di taɛrabt, wellah ar iṛumyen ar ggugmen. Voilà. Donc, d acu i d Meɛṭub-agi, d mmi-s n tmurt, d mmi-s, d afellaḥ, hein? C'est le fils du peuple. Ihedder tameslayt, ihedder Leqbayel, ɣas akken il est très attaché ar tmeslayt n Leqbayel, meɛna yella lxilaf gar le souci de préserver cette langue, ad nejmeɛ akk awalen-is, ad nexdem des dictionnaires, et cetera. Et la recherche de la pureté, ur telhi ara, ça mène au racisme. Tiktiwin au fond. Ad nruḥ s leɛqel, s leɛqel kan, cwiṭ, cwiṭ. Meɛṭub Lwennas, c'était un rebelle. Mi ara d-iniɣ Meɛṭub Lwennas, c'était un rebelle, abakken ur tesɛiḍ acu i d-ddiɣ. Lɣaci akk ssnen-t ama di ddunit, ama di Lezzayer, ssnen Meɛṭub, c'était un rebelle. Un rebelle, c'est celui qui ne supporte pas l'ordre, qui n'accepte pas l'ordre établi. Ama d l'ordre politique, ama d ayen nniḍen. C'est ça, être rebelle. Être rebelle, c'est de combattre l'ordre établi. Meɛna, ma neddem les anarchistes, ils combattent l'ordre établi au nom de la liberté absolue. Tilelli mebla tilas akk. Ni Dieu, ni maître. Anaf Meɛṭub Lwennas, il n'était pas rebelle parce qu'il était anarchiste. Il était rebelle parce qu'il recherche la perfection. Wagi, lɛeqliya-w deg wayen ɣriɣ, c'est la première fois, mačči kan di Lezzayer, mais di ddunit kamel. Il est rebelle à l'ordre établi parce qu'il recherche la perfection. Il recherche au contraire, contrairement aux anarchistes, il recherche l'ordre, mais l'ordre harmonieux. Tudert ur tella l'harmonie absolue. Ulac lbaṭel, ulac taḥraymit, ulac timḥeqranit. Meɛṭub Lwennas, c'est ça, il était rebelle. Yettnadi lɛebd lkamel. Yettnadi, cfut ɣef wawal-agi. Il cherche un homme parfait, complet. Il était rebelle parce qu'il cherchait l'homme parfait. Mɛa dagi ara d-qqareɣ d acu d la philosophie-ines, mbeɛd ad d-fkeɣ lemtul cwiṭ cwiṭ. Alors que ma nettseqdec ɣef aytma-agi, la ten-ɛeṭṭal berbeḥ jusqu'à présent, ad d-hedreɣ ɣef usefru, umbeɛd ttakeɣ-d la morale de l'histoire à la fin. Dagi ara d-qqareɣ, xaṭer c'est la synthèse de la philosophie personnelle de Meɛṭub Lwennas, ad d-hedreɣ fell-as, mbeɛd ad d-fkeɣ lemtul. Rebelle à la recherche d'un homme parfait, d'un monde totalement harmonieux. Meɛna ɣer zdat, neẓra u Meɛtub yeẓra belli di ddunit-agi ḥaca Rebbi d lkamel, ulac lɛebd lkamel. Iba d acu ay yexdem? Ma ulac lɛebd lkamel, ma ulac ddunit yeṣfan 100%, un monde harmonieux, i ulac lbaṭel akk i ulac, iban nekkini ad fkeɣ asfel, ad ruḥeɣ d asfel. Le sens du sacrifice. Ulac wid yesɛan le sens du sacrifice am Meɛtub Lwennas. Tura nruḥ cwiṭ cwiṭ s leɛqel s lemtul. Évidemment, di lemtul ara d-fkeɣ, tella wayen yeɛnan tudert-is. Meɛna c'est des choses publiques. Mačči d lḥaǧa ara wen-d-fkeɣ ur tt-tessinem ara. Meɛtub Lwennas, il était rebelle à lḥukuma, wagi iban, ur ḥwaǧeɣ ara akk ad d-hedreɣ, lḥukuma n Lezzayer d acu i d-ihder fell-as, ha? Acu i d-ihder fell-as, yerna mi ara d-ihder parce qu'il était rebelle, ihedder-d s wayen ur s-d-heddren ara wiyiḍ. Leqder-nneɣ ur as-d-yewqiɛ ara ad d-tfehmeɣ belli mačči d leqbeḥ i yeqbeḥ. Mi ara k-inin voter ɣef weɣyul, ɣef uɣyul, ɣef uxlul, et cetera. Lḥukuma, il était le premier. Meɛna ad neddem lemtul tura ad d-rreɣ kra n lɛibad xaṭer yecna fell-asen spécifique bessif. C'est-à-dire yecna fell-asen, yudder-iten-id s yismawen-nsen. Ad neddem Ḥmed Uyeḥya. Yecna ɣef Ḥmed Uyeḥya. Ḥmed Uyeḥya, c'est un homme politique. Tu peux le critiquer politiquement. Wagi, dans une démocratie, tzemreḍ ad tewteḍ deg-s, c'est un homme politique. Tzemreḍ même ad tewteḍ deg-s s wayen iweɛren, mais dans le cadre toujours politique. Tzemreḍ ad s-tiniḍ i Ḥmed Uyeḥya, vous êtes un dictateur, vous êtes un homme corrompu. Daymen, c'est lié à l'activité politique. Mais Meɛtub Lwennas iɛedda yagi. Meɛtub Lwennas yessufeɣ-it di ttufiq n Leqbayel, yessufeɣ-it di taddart n Leqbayel, yessufeɣ-it di taddart-is, ayen d-yenna. Wa, taddart n Buɛendas i d-ifkan argaz am wagi. Ma acuɣer Meɛtub Lwennas yenna-d aya? Ayɣer iɛedda akk lḥudud izemren ad xedmen wiyiḍ? Ɛla xaṭer il était rebelle, mais mačči d leqbaḥa. Mačči d leqbaḥa. Nekk akken fehmeɣ taluft, au contraire, d leḥmala i iḥemmel Ḥmed Uyeḥya. Ḍset neɣ ttrut, nekkini lɛeqliya-w, d leḥmala i iḥemmel Ḥmed Uyeḥya akked Leqbayel, auquel il appartient, akked Yizzayriyen i yella Ḥmed Uyeḥya. Tebɣam ad tfehmem lemtel n wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ? Am tfunast yurwen inisi. Amek i tebɣam tafunast ad tekreh mmi-s? A lukan d inisi. Meɛmi truḥ ad teṭṭef ad tessuden, meskint elle est typique. Meɛtub ara yeqqar i Ḥmed Uyeḥya, axaṭer kečč d Azzayri, xaṭer kečč d Amaziɣ, xaṭer kečč tufrareḍ di tmurt n Leqbayel, xaṭer tufrareḍ di Buɛendas, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ ayen akka txeddmeḍ. Mačči d akrah i d-ikreh. Ad nkemmel s lemtel nniḍen wis sin. Nekkini, je fais l'analyse, ur d-qqareɣ ara yelha neɣ diri-t. Mon rôle dans le cadre du travail intellectuel et culturel, d ayagi. Mmi-s n Ɛmiruc, Nurdin Ayt Ḥemmuda. Walaɣ la vidéo dans les années 80, 90, igi, il était public sur YouTube, igi Meɛtub iɛreḍ-d argaz-agi d lɛibad nniḍen, ara tetten deg uxxam-is, di twacult-is, ara ttqeṣṣiren, d iḥbibat, tesdukkel-iten tmaziɣt, tesdukkel-iten l'engagement politique, tesdukkel-iten lḥanna, tesdukkel-iten l'amitié, lemḥibba, tagella d lemleḥ. U balak, netta diɣen yettwaɛreḍ ar dihin, yessen tawacult-is, yessen netta tawacult Meɛtub. Mɛa asmi i yexdem ayen Meɛtub yenwa diri-t, diri-t neɣ yelha. Asmi i yeẓra argaz-agi, aḥbib-agi yexdem ayen i netta yenwa diri-t. Iban acu i yexdem kif kif. Il s'était pas contenté de simples critiques politiques, mais en tant que rebelle, yessufeɣ-it presque di lfamila n At Ḥemmuda. Yekkes-as presque idammen-is n Ɛmiruc yellan d baba-tneɣ merra. Amek? Acuɣer kif kif? Mačči d lekrah, mačči d leqbaḥ i yeqbeḥ ɣur-s, mačči xaṭer yebɣa ad yekkes fell-as sser. Je suis convaincu que s'il avait l'esprit de rebelle, Xaṭer, encore une fois, yettnadi, un monde parfait. Iga ulac lbaṭel, iga yella lḥeqq, iga ameqqran d umecṭuḥ kif kif. Lameɛna diɣen aki, il est plus exigeant ar mmi-s n Ɛmiruc wala f lɛebd nniḍen. Mais kečč ay d mmi-s n Ɛmiruc, t'es pas n'importe qui. Tu ne peux pas faire n'importe quoi. Amek ara nexdem ihi? Tɛedda la critique habituelle. L'habitude qu'on a nekkni ar ass-agi, ad mlileɣ d lɛibad musnawen mliḥ di tmurt n Leqbayel. C'est des leaders. Ad nqeṣṣer deg ugar-aneɣ, ad d-nini leḥwayeǧ d lbaḍna. Mi neẓra belli lbaḍna-agi d-nenna, ur nezmir ara ad tt-id-nini publiquement, xaṭer ur nebɣi ara ad nernu zzit ɣef times. Mais Meɛtub ur yettxemmim ara akka. Meɛtub netta il avait un idéal, la quête de la vérité, c'est un idéal ayen yebɣun yeḍru. Mɛa ulac lekrah, mačči d leqbaḥ. Tel fils d'Ɛmiruc, t'as une responsabilité bac ad tuklaleḍ ad tiliḍ d mmi-s n Ɛmiruc, et tu revendiques ta paternité. Atan wigini, Nurdin, Ayt Ḥemmuda, Uyaḥya, wigi akk. Ayt Ḥmed, Ḥusin Ayt Ḥmed. Mi d nnbi wis sin argaz-agi. Deg wasmi d-yekker, il est irréprochable. Ma d yella Meɛtub yettnadi un homme parfait, balak yufa-t-id, d Ayt Ḥmed. Nekkni neḥseb-it c'est un homme parfait. Di leɛmer tɣur ddunit di yal lḥaǧa. Ama deg idrimen, ama di leḥkem, ama d l'ego-ines, ama d tilawin, ulac d acu i yettɣur ddunit. Ha? Qbel ad ruḥen ad d-awin Budyaf, ad s-fken leḥkem bac ad t-nɣen, ruḥen ar ɣur-s netta d amezwaru. Mɛa asmi yexdem une action politique. Une action politique, lukan d Mandela, lukan d lɛebd nniḍen, daymen une action politique, c'est comme un médicament, il a des effets indésirables, yella wayen yelha, wayen n diri. Neɣ mačči, ɣas ulac ayen n diri, wa t-iqbel, wa t-iqbel ara. Mais Ayt Ḥmed ur yezniz ara iman-is, ur yezniz ara taqbaylit, ur yezniz ara tazdayrit. Mɛa pour Meɛtub, le fait ad ixdem Ayt Ḥmed lḥaǧa i netta ur tt-iwufeq ara, iba ma d yella Ayt Ḥmed i nekkni merra d nnbi wis sin, pour Meɛtub c'est un homme comme un autre. Xaṭer yettraǧu deg-s, ur yezmir ara ad yesɛu aɛeqqa lɣelṭa en tant qu'Ayt Ḥmed. Il est plus exigeant encore avec lui. Ur teẓram d acu i d-yenna ɣef zzaɛim Ayt Ḥmed. C'est ça l'esprit de rebelle. Meɛna le rebelle-agi, encore une fois, j'insiste, mačči, yerna akkagi mi ara nefhem tamsalt, mačči d leqbaḥa, mačči d tuɛeddiya, xaṭer il recherche un homme parfait. Acuɣer? Heddren-d ɣef De Gaulle, il avait une haute idée de la France. Je suis convaincu que Meɛtub, il avait une haute idée de l'Algérien et du Berbère. Sans être raciste. On n'est pas dans le cadre de la suprématie. Llan les blancs qui viennent de la civilisation mondiale. Kunwi ur tesɛiḍ d acu-ken. Vous êtes des indigènes, des bougnoules, des Ɣerdayen. Hein? Meɛtub xaṭi. L'égalité, il est humaniste avant tout. C'est un véritable humaniste. Meɛna, il avait une haute idée de l'Algérien et du Berbère. Ilaq ad yili parfait. Neɣ ma yella d-iɣli fell-as, akken ur d-yuɣal ara yiwen. Ɣur-k ad tḥesbeḍ di lican n Meɛtub Lwennas ad theddmeḍ. Ayt Ḥmed ur yemdiɣ ara. Meɛna xezret, i dagi i diren, ɣef wayagi tesɛa lmeɛna taɣect-agi d-xedmeɣ, ur tesɛi lmeɛna en apparence n tayri. Meɛtub Lwennas, il était exigeant avec Ouyaḥya. Il était exigeant avec mmi-s n Ɛmiruc. Il était exigeant avec Ayt Ḥmed. Il était exigeant avec lui-même. Aywa. Ulac wi yewten di ddunit deg yiman-is am Meɛtub Lwennas. Xezret tuɣac-is. Deg yiwet n taɣect yeqqar-as: "Xezreɣ udem-iw di lemri, yeɣli-d, ufiɣ-t yeččur d lɛar fell-as." C'est l'ignominie i d-iɣlin fell-i. D acu i yexdem Meɛtub bac ad yili diri-yi neɣ ad iwet deg-s, neɣ? Ha? Argaz-agi yekkat deg-s. Ɛla xaṭer, s'il devait être exigeant avec lui, il devait être exigeant avec soi-même. Xezret anda tewweḍ taluft n l'exigence-agi yesɛa ɣer yiman-is. Ula di tudert-is, ula di tayri. Yezweǧ d tmeṭṭut, ayen akka ara d-iniɣ, amusnaw, c'est public. Yezweǧ d tmeṭṭut qqaren-as Ǧamila. Tameṭṭut-is tamezwarut. Di leɛmer argaz, akken d-ḥekkun lɣaci, di leɛmer argaz di ddunit iḥemmel yiwet tmeṭṭut am akka iḥemmel Meɛtub Lwennas Ǧamila. Yewweḍ yiwen lweqt ɣef Meɛtub akken yettwali lḥala-s, yenna-yas i Ǧamila: "Ur kem-uklaleɣ ara. Tayri-nneɣ mačči d tayri n dagi, n tmesxir, n temlilit, physique, neɣ ad tṣebreḍ neɣ dihi. Tayri-nneɣ d tayri n lebda. Yecna di taɣect nniḍen, yessaram ad tt-iwali dagini, ur s-yezmir ara i tayri-ines, ur tt-yuklal ara, ad ifareq fell-as. Meɛna tayri n lebda, d tin iɣelben lmut, imhat ad nemẓer di lmut-agi. Msebran, msebran. D acu i d-tenna tḍeggalt-is asmi yemmut Meɛṭub? Tenna-yas, yettruḥu-d ar ɣur-i am akken ur yebra i yelli. Tenna-yas, ula d nekkini ur t-ḥucneɣ ara. Ur t-cuḥneɣ ara, yettruḥu-d ḥesbeɣ-t am mmi. Ad d-iruḥ ad s-yeḥku leɣbayen-is i tḍeggalt-is tamezwarut. Umbeɛd ad s-yini, yya ad nsiwel i Ǧamila. U Ǧamila tezweǧ d urgaz nniḍen, attan di lqern n ddunit. U ad s-ihedder, ad isteqsi fell-as, ad isteqsi fell-as s leqder, mačči bac ad s-ifk rendez-vous. Yemma-s d tinigit. Ma xezret amek i yefka iman-is d asfel, ɛla xaṭer argaz lkamel i yettnadi ɣer wiyiḍ ur t-yufi ara ula ɣer yiman-is. Wagi c'est naturel, ulac lɛebd parfait yellan di ddunit, ḥaca Rebbi i d lkamel. Ha, nettafaq fell-as. Mačči d lɛib ɣef Meɛṭub Lwennas, ur yettili d lɛebd lkamel. Mais il ne l'avait pas supporté. Yebra i tmeṭṭut, msebran, mfaraqen, mačči ur tt-iḥemmel ara, xaṭer ur yezmir ara ad ibibb tayri-ines. Ad ttṛaǧuɣ imahat di lmut-agi, s wudem n Ṛebbi, ad nesɛu tayri n lebda, d awalen-is akya i yexdem. U lmut yudder-itt-id abrid n Ṛebbi, d awalen n Meɛṭub Lwennas. D acu i nezmer ad t-id-nini de cette philosophie n Meɛṭub Lwennas? Tamezwarut, cette quête de la perfection, de l'homme idéal, d'un monde parfaitement harmonieux. Yelha, lukan ulac les principes-agi, l'idéal-agi, ad qqimen lɛibad am akken llan asmi d-frurin ass amezwaru, zedɣen di lɣiran. Ur nettaweḍ ara akk ar wanda kan nella akkagi, un peu civilisé, moderne, et cetera. Hein? Lameɛna, lɛebd, c'est là où il y a l'inconvénient de cette philosophie de Maɛtub Lwennas qui était très exigeant avec les autres et avec soi-même. Ulac lɛebd lkamel di ddunit. Ma d yella lɛebd di ddunit, ur ilaq ara ad iqbel times, ur ilaq ara ad iqbel ddel, au point ad iqbel times, ǧahennem di ddunit. Ur yezmir ara ad issirem ljennet dagi di ddunit. Ulac ljennet di ddunit. Meɛtub Lwennas yebɣa ad ixdem ljennet di ddunit. U ɣef wayagi, en tout cas, il était logique avec soi-même. Ɛla xaṭer netta yenna-yak, ma d Illu, ur zmireɣ ara ad afeɣ lɛebd lkamel, u nekkini beddat ur zmireɣ ara ad iliɣ, xir ad mmteɣ, ay axir, u ad ruḥeɣ d asfel. Ulac lɛebd, mačči d kan yekkat deg yiman-is, alors que ur yexdim lḥaǧa iweɛṛen, yella ara d lkamel am wiyaḍ meṛṛa. Meɛna ulac lɛebd yecnan, mačči kan ɣef lmut, ɣef lmut-is netta. Lmut cnan akk medden fell-as, neɣ lmut n wiyaḍ, n win ɛzizen. Meɛṭub d lɛebd amezwaru di ddunit i yecnan à ce point ɣef lmut-ines. Ulac akk ur tt-yecni ara. D acu ara inin medden fell-as, amek ara t-awin, d acu ara xedmen? Yettraǧu lmut am akken lɛibad ttraǧun inebgi n Ṛebbi ara d-yas. Acuɣer? Il était logique avec lui-même. Imi ddunit-agi, y a pas de monde parfait, iban kan ad ruḥeɣ d asfel. Meɛna yexdem akk ayen mi yezmer. Il était un rebelle par excellence, à la recherche d'un idéal de perfection et de monde harmonieux, pacifique, et où il y a l'égalité, la démocratie, la liberté. I ma d yella ulac-it, iba ad ruḥeɣ d asfel nekkini. U diɣen akin, ma d yella il se montre à ce point exigeant avec lui-même et avec les siens, igad s-yettilin. D leɛmer d-ihder ɣef wiyiḍ. C'est qu'il avait aussi une haute idée de l'Algérien et du Berbère. Amkan-is, azekka lǧemɛa di Alger, yuklal-it. Ad yefreḥ, ad yefreḥ di tmeqbert. Dda Ferḥat di tmeqbert belli agdud n Lezzayer i f-yecna merra. Di taɣect-nni i d-ihedder belli nvuṭa f uɣyul d bu uxlul, d taɣect i d-ihedder ɣef Zzayri, ɣef Zzayri mi yeqqar ilaq ad tuɣaleḍ ɣer laṣel-ik, d amaziɣ. Azekka, mi ara iẓer akk ugdud n Lezzayer yeffeɣ-d, dduklen, ad kksen lbaṭel, ad kksen lḥif, s wezday lqedd. Iba, ulac d acu i izemren ad yessefreḥ Meɛṭub, am ayagi ɣas ulac-it. Am akken Izzayriyen-agi qrib ad awḍen ɣer l'idéal i yebɣa ad yaweḍ ar ɣur-s Meɛṭub Lwennas, u netta di tudert-is deg wakken meskin yerreẓ ur yewwiḍ ara ɣur-s, iruḥ yefka iman-is d asfel. Yefka iman-is d asfel. Elle est unique, cette philosophie de vie. Et elle est spécifique. Awufan a Rebbi ad tt-nesseqdec akteṛ, ad ilin wid ad tt-yesqedcen. Ad tt-fken surtout Meɛṭub Musnaw merra di leǧnas, ɣef les prix yesɛa et tout, ad tt-nesken. Ma yella lɛebd nniḍen ifehmen ayen nniḍen diɣen, ad nemkamal, ulac lɛib ad d-iruḥ. Nekkini d ayagi i fehmeɣ. Ad s-yeɛfu Rebbi, wa azekka, wellah ad xemmeɣ, ad as-xemmeɣ, ad as-xemmeɣ. Nekkini déjà ur nxemmeɣ, aql-i di lɣerba, mi ad iliɣ yid-wen deg wul, s l'esprit, u Meɛṭub Lwennas, ad s-xemmeɣ, xemmet-as akk am akken yid-wen i yella. Xaylet, imaginez sa voix, imaginez son enthousiasme, imaginez d acu ara yecnu. Wa t-issufeɣ Rebbi ɣer lxir.